Mata upu se fuluvalu. Walofangia tavita Jonatana. Wafaya ava o ia ile afafine o Saulo. Wa umatua na upu ya Saulo. Ona pi maule o le loto Jonatana ile loto tavita. Wa alofa Jonatana ya te ia. Pe yona alofa o ia ya te ia lava. Wa ave Saulo ya te ia ile aso. Wa ia le mawhai lava ina ia toe fo ile a ingolo na tamaa. Wa osie Jonatana le feagaiga matavita. Awawa alofa ia te ia. Pe yona alofa o ia ya te ia lava. Wa to ese fo ia Jonatana lona o futala loana ya te ia. Wa fo ai atua ia tavita. Malona o futino. Atoa malana pelu. Malana ufana. Atoa malona fusi. Walu atu tavita i mea umana awinai o ia e Saulo. Wa whautauta ila nā mio. Wa tō fia fo i o ia e Saulo e pulei au. Wa fia fia ia te ia le nuu uma. Atoa ma au nā Saulo. Wa mai ila antauina ua fo i mai tavita na le fasinga o le Filistia. Ono atua i leo fafine mai ai uma o Israelu o pepese masisiva. E whawheta ia i le tupo Saulo, ma topa, ma le oli, ma apa tangitangi. Walangi fetali ia i whawhine ia lātou siva, wafaiane. Wafasia e Saulo ana to afe. Ao tā vita ana se furu afe. Waita te lea i Saulo, wale anga ia te ia upu, wafaiane. Walatou tu watu ia tā vita o se furu afe. Ao au wata umai ia te au na o afe. Wa toi lava ona ave ia te ia o le malo. Na afua mai le lava aso ona lama o Saulo ia ta vita. Wa oi le taiao. Ono Sofia ile o Saulo ele anganga le anga mai le atua. Wa profeta ne ai o ia ilona fale. Au ta vita na tai ia ile ki tara ilona lima. Pe ona fai le aso ma le aso. Sa ia ile tau ile lima o Saulo. Wa vele o le tau e Saulo, wa faiane. O te fasi ia anta vita ia tui lua ma le pao le fale. Au wa alo whaarua ta vita i ona luma. Wa matau Saulo ia anta vita, awasa ia ante ia Jehova, au wa te ama Saulo. Ona awina atua ile o ia e Saulo ia aru ese ia ante ia. Mana tofia o ia e fai mali o le toafe. Watu o ia matoe sau ilu mo le nuu. Sa whautauta fo i tā vita ila nā mio uma, sa ia te ia fo i ova. Wawa ai Saulo wa matua whautauta o ia, o na fefe ile o ia te ia. Au alo lofa Israelu uma ato ma yuta ia tā vita, awana alu atu o ia matoe sau i o lato luma. Wafai mai Saulo ia tā vita, whauta, o lo ua fafine matua, o me rapa, o te avatu o ia te o e whai mauawa. Tau lava ina ia e fita mo au, e tauai i tau o Jehova, a wau whapea Saulo. A wana i o olo ulima ia te ia, a i o ia i lima o Filistia. O whai atu tā vita ia Saulo. O ai e a unei. O lea fo i lo uola, ma le a ingo lo utamai Israelu. Ina ia o whai a vai le a whawhine o le tupu. Wa o iona poa avane ai me rapa le a whawhine o Saulo ia tavita. A ua watu o ia Atarielu le me ola e whai mana ava. Ua mana mea me kala le a whawhine o Saulo ia tavita. Wa tau atu ai ia Saulo. Wa tatau lava lea mea ia te ia. Wa whai ane Saulo. O te avatu o ia te ia e whai mamai le ia te ia. Ia o ai lima o Filistia ia te ia. O whai mai Saulo ia ta vita. O le tasi o ila ua ta te ai ngai i le so. O whai atu Saulo ia na au auna. La tauta tautala le mua atu ia ta vita o lo whapea. Whauta. O lo fia le tupu ia te oe. Walo lo fafo ia na au auna uma ia te oe. O le nei, ia e whai a vai le a whawhine o le tupu. Wa tautala atu au nā Saulo nei upu i talinga o Tavita. Na whai mai leo Tavita.
O se mea whatauwa ea ilo outou manatu o na whai a wā i le awhawhine o le tupu. O au fo i o le tangata mativa ma le whatauwa a. O na tau atu ai leo au nā saulo ia te ia. Mo whapea, o upu whape nei o whai mai ai tāwita. O whai mai saulo, ia whapea ona outou whai atu ia tāwita. E le mana o le tupu si whaatau. Na o mua pa'u o Filisitia se lau. Ina ia tau i atu i fili o le tupu, a o le manatu o saulo. Ia o ti ei tāwita i lima o Filisitia. Ua tau mai ana au nei nei upu ia tāwita. O na tatau lava lea o le upu ia tāwita, ia whai a wā o ia i le awhawhine o le tupu. Ua le atua fo i o na aso. O na tūla i leo tāwita, ua alu atu o ia atua mo na tangata. Ua whasia tangata o Filisitia e lua se lau. Ua au mai e tāwita o lato mua pa'u. Ua wha atua mai i le tupu ina ia whai a wā o ia i le awhawhine o le tupu. O na au mai le saulo lo na awhawhine o me kala ia te ia, e whai mana wā. Ua wa ai saulo, ma ua iloa, ua iai e ova ia tāwita. O me kala fo i le awhawhine o saulo, ua fia o ia ia te ia. Ua atili e ona toe fefe o saulo ia tāwita. Ua whai tāwita ma fili o saulo ia so uma. Na o atu ali o Filisitia, o aso uma na o atu ai i lantou. Ua sili le whautauta o tāwita ia uauna uma saulo. Ua matu avi ia lo na ingoa.